bongkar jurumudi anjuang dilawi limo-limo sawa dibongkar jurumudi karam dilawi dape dan timo male bedo kok karam dalam hati karam dilawi dape dan timo male bedo kok karam dalam hati kurang bawa baku dolimo mane nan sai ko pamutu kali kurang bawa baku dolimo mane nan sai ko pamutu kali kurang jawab kirim bunga mane layu ajo apoka diganti kurang jawab kirim bunga mane layu ajo apoka diganti narka pulau lah si batungku di balik pulau lipekai narka pulau nasi batungkui mane di balik pulau lipekai sauta bongkar jaranya putui mane kasih diam dia orang lain sauta bongkar jaranya putui mane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Burang sinura, burang sinuri, manari-nari di akhir kasau. Kini kita bagalak-galak sambil mandanga informasi dalam program Kucing dan Minang episode khusus Ciloteh apa? Mantap apa itu Pak? Pemirsa, Sumatera Barat kini ko jale sangat kekurangan sapi-sapi batino nan buntiang. Program Opsusiwa upaya khusus sapi indukan wajib buntiang adalah satu program yang digagas di pemerintah untuk meningkatkan jawi-jawi sapi-sapi supaya nabatino ko baranak tiap tahun. Haha, iko bedanya dorang. Kalau dorang dilarang beranak tiap tahun. Tapi kalau sapi batino wajib baranak 1 tahun. Baacaronya supaya sapi ko baranak tiap tahun sabantalai di lapau maipin ko. Itu akan mendatangkan narasumber-narasumber yang berkompeten. Sorry pemirsa, basu kadang-kadang rendah, kadang-kadang tinggi, menyesuaikan. Karena kita melihat masyarakat Sumatera Barat, potensi masyarakat Sumatera Barat untuk mengembangkan ternak itu sangat besar sekali. Dan kini kalau kita perhatikan, kebanyakan masih banyak lahan-lahan kosong. Masih banyak masyarakat-masyarakat awak yang kini ku yang sabananya ingin bataranak. Tapi teranak itu kadang-kadang nggak ada do. Dan kadang-kadang ini punya jawi tapi nggak lupa. Waalaikumsalam. Duduk. Mepin. Tolong ayo Mepin duduk. Iko awak sedang bangece. Iya. Ku tabi rabu bentuk kawan. Duduk. Bentuk orang kematian bini itu. Betul. Iya. Amin nunggu. Beko lah mengecek. Tu amin nunggu. Teh pahit, teh susu, ambo kopi Mepin. kopi. Dia kasih ya, jemputas. Enggak usah pakai tadah. Pakai tadah. Itu satu sambung saya dulu ya. Well, Ambo tadi kan sedang berbicara dengan pemirsa. Apa urusan Kuel? Kau membok si Jamari sebagai masalah gini kok? Tahu ndak Tampan? Tampan kan dia ndak tahu bahwa suem pelalanya rumah ambo dek Jamaris Kompan. Cuk cacah nang kabawe ndak baranak senanyo tanyuan kambompan. Kabau Ciwel indak beranak. Kabau Jamaris Pan.
Oh, indak baranak. Ndak baranak. Batanyo ke Ciwel. Batanyo kamu lalanya rumah ambo dempan. Itu persoalannya Ciwel itu lah dipercayakan do Jamaris bacaronyo untuk membek kabau ke baranak. Ciwel ndak pandai membek kabau baranak do. Tentu ya Ciwel yang dipersoalkan, wajar saja. Bukan siapa bantu iku empan nan kabau ko kecek Jamaris tampan dahulu menyuruh balian kabau baranak ko. Bako ndak baranak saja ndak do tampan. Alo buangan do habo kabau indak baranak do habo. Ndak ada persoalan Ciwel. Mungkin ya. Iko kan persoalan Mungkin kabau ko ndak batino je tempat. Kabau ko batino empan. Nak mungkin ndak beranak dong, Pak. Alah pastinya batino. Lah pasti batino empan. Jadi kau ndak masa dawa dong, Mak. Ateh namo binatang malu pakai sirawa. Itu mangkue nampak jantan batino dan bompan kecek Jamaris ko. Tampan keceknya. Tampan bako indak beranak kabau ko karena buang tu tampan tombo nak tahu dong. Mangkue embo kelapau ko batanyo bana ke tampan. Kini gikowel. Kebetulan langkah Ciwel langkah suwo. Ndak kebetulan kabau ko ke depan yo bali bana dulu ko apa? Kecek tampan kebetulan tiba kabau ko entah kabau di kelima betul. Ndak. Turunan sasak ngok loh. Minum air. Mau emosi, mau emosi. Ya emosi bulian na air tetap minum air lah tiba tu lah. Kini gikowel. Minum lo. Minum. Turun masih lo. Minum lo ya. Untuk jauhi baranak baru tiba. Jadi tahun main pen orang nak. Mau emosi. Jadi gikowel. Dalam hal ikoko, ambo sebenarnya bisa menjelaskan. Apa sebabnya Jawi ko indak baranak. Kabau ko indak baranak. Kan pandai tampan tu cara buat anak Jawi. Itu bekotor. Manjalehan, bukan mencaro membi anak Jawi. Ambo manjalehan. Oh, manjalehan. Oh, bukan tampan membuat anak Jawi enggak ya. Tapi yang lebih pasnya, ambo kebetulan berjanji. Beko lah Ciwel ya. Ada beberapa orang pakar yang mengerti tentang persoalan dan kebijakan kok, yang konsepnya kini kok bapak kok di pemerintah provinsi mah. Ya tolong kan tempan lah ibu ambo dende hujan paneh hari panahnya menyapikan rumput Jawi, gumpan rumput kabau ko sampai kini ndak jual barang-barang itu nanyuaro nyumpan itu anak itu panah. Iya. Iyo nyegiko. Katahu sa tempatnya anak kabau orang depan dua jenis pan. Katahu sa tempatnya. Anak di nyo beko, nek bohra. Tapi anak Jawi ke kabau pa ya. Makasih ambo gikowel. Kabau inyo kok lapeh kah di kandang kah atau baa? Kabau inyo ko di kandang, Pak. Basabian rumput emang. Di kandang kok inyo bakawan kah atau surang? Yo kabau siku nyampan. Di malu ka bakawan ya. Tidak bakawan ada. Inyo kadang-kadang na magi makan Pak. Kabau kalau tidak bakawan tidak baranak itu kan biasa tuh. Kalau inyo ingin baranak cari kawannya. Kalau sih nak pandai mencari kawan kabau, awak sini kawan kabau lah. Tidak mengarap. Pan mengecek, saya dicari kawannya nak jo pitih. Pan tu di balilo kabau cek lah. Jadi ku saya pan utang-utangin untuk membeli kabau ko mampan. Well, kalau dulu ada istilahnya, ya. Kalau katiko kawan tulah nampak tingkah laku itu inyo kama minta, ya, adi cereng kawannya. Mengerti saya sudah bahasa mbok Pak Bu paham aku. Ini itulah. Mengabat agak li yang punya Jawi mak datuk. Iya. Ba ada bercakap berdua tu nah. Inyo mangadu mak datuk ko mak Jamaris ko mangadu. Oh, baso kabau ko nak baranak kecek tampan ko kabau ko santiang baranak ko mak. Ndak bisa inyo langsung ngecek muncul apa tu langsung. Ambo nyo mangadu, ambo kan Thomas. Ambo Thomas. Oh, Thomas. Thomas Buati. Tokoh masyarakat. Tokoh masyarakat kabau. Iya. Iya, ndak itulah ayuan saya lah. Dan kecik Pak Haji Tampan ada tokoh yang berkompetensi. Kamu tak itu. Jadi Oh, gitu. beranak kabau ko dah. Indak begitu duel. Inyo awak walaupun hidup di kampung walaupun awak hidup di kampung, tapi awak harus punya link kecil orang gini kok. Punya link, punya jaringan. Kalau batarana seseorang, awak nak punya kelompok, awak nak punya jaringan, ndak tentu doh ada perkembangan teknologi baru tentang peternakan kok. Awak ndak tahu doh. Kalau di kampung saja, batanya ndak lama doh. Untung ciul bo ini kasih kok. Berarti laki Jawi ku bisa banyak. Kalau manusia kan manusia kan suku kecil. Kalau laki Jawi ku bisa banyak berarti nak. Kalau kabau ndak ada laki Ndak ada istilah laki. Baru istilah laki itu ndak untuk baik. Kini kiko, batanya mbos tek ke Jamaris lo.
Jamaris dalam Malikoko kanlah punya sebuah kegiatan ya, sebuah kegiatan peternakan. Dan itu kan bagus. Apakah selama ko Jamaris le rajin bertanya mancing informasi atau ba? Kalau Jamaris kurang mancing informasi, tunggu sebentar lagi. Kebetulan ambo aba janji do apa-apa nado di provinsi, nado di Unan tuh ya, nyo dikan peternakan apa kama. Kita bagi informasi kita minta kayaknya wiko. Pasabal ya. Lah, pasabal lah. Lah, ya. Jadi awak pemirsa, Ya. aku cerita cium dari Jamaris gua, aku memang perlu kita kak seberluaskan supaya masyarakat banyak tahu Ya, juga. Perlu kita sirkulasikan. Sirkulasi kan, disebarluaskan, Ya. sosialisasi. Itu. Kita dengar lagu Cik keluar.